65 киилэҕэ финал Кыһыл муннуктан монгол Тумур Очир Олга уонна күөх муннуктан Александр Хадарцев Россия Осетия Биһиги билэрбит курдук, бу Тумур Очир Тулга Дьокуускайга Саха сиригэр кэлэн хаста да кыттыбыта. Роман Дмитриев турнирыгар да буоллун, Дмитрий Петрович Коркин да турнирыгар буоллун кэлэн бэрт ситиһиилээхтик тустара. Кини бу күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэн Бурятияҕа эрчиллэр түмсүүгэ сырытта уонна билигин комментатор хапсыһыы аҕалыныыта эппитин курдук Бурятия Жугалай кулуубун аатыттан кыттар диэтилэр. Ол сайынан билигин аан дойдуга политическай балаһыанньа хайдах курдугун иһи барытын билэ сылдьаҕыт. Онон да буолуо, бу күрэхтэһиигэ Россия тустууга федерацията элбэх дойдуну тустууктарын кэлиэхтэрин баҕарбыттара да ол кыаллыбата. Монголлар бааллар, белорустар бааллар. Онон бүттэ. Ону даҕаны бу Монголия бөҕөстөрүн тоҕо эрэ протоколга уонна бу таблоҕа Монголия буолбакка Россия бөҕөстөрө диэн биллэрэллэр, көрдөрөллөр. Көрөргүт курдук ол таблоҕа монгол Тумур Очир Туга Россия былааҕынан туста сылдьар. Тулга аан дойду биир күүстээх бөҕөһө, аан дойдуга бу 65 киилэҕэ алта күүстээхтэр ахсааннара киирсэр. Кини былырыын Токиоҕа ыытыллыбыт сайыҥҥы Олимпийскай оонньууларга сүүмэрдээһини ааһан кыттыбыта. Ол даҕаны этэр, кини бу 65 киилэҕэ аан дойду биир күүстээх тустууга буоларын. Бу да күрэхтэһиигэ кини бэрт күүстээх уолаттары Дагестан, Осетия бөҕөстөрүн кыайталаан бу финалга таҕыста. Оттон Хадарцев диэн араспаанньа биһиэхэ аан дойдуга бу тустуук удьуор Хадарцевтары санатар. Аатырбыт Аслан, Макарбек Хадарцевтары. Кинилэр удьуордара ол аата оҕо эрдэҕиттэн Россия бары оҕолорго да уолаттарга, эдэрдэргэ Россия биир бастыҥ тустуугунан биллэрэ. Онтон дьэ бу былырыыҥҥыттан улахан дьоҥҥо тахсан ситиһиилээхтик туста сылдьар. Ити секундана Александр Хадарцев көстөн ааста. Ити кини аҕата буолуохтаах. Ити Александр Хадарцев 57 киилэҕэ тустар этэ. Россияҕа бастыы гына сылдьыбыта. Бэйэтин кэмигэр. Итак, схватка возобновляется. Второй период. Кинини кытта биһиги бөҕөстөрбүтүттэн Михаил Корякин, Валерий Кремясов, Николай Яковлев элбэхтик тустуу булуохтаахтар. Эрэ биир нуулга хотторон испитэ, Хадарцев икки баалылла, икки бииргэ буолла. Дьэ ол да буолла, оо, түбэттээхэ захватылла! Итиннэ ыраастык ити ол промокашка курдук албаска ылан ыраастык уурда. Оо, дьэбэт кэбирэх хотторуу буолла монголга. Монгол бөҕөһө уһунньут этэ. Кыайыыны этистэ Александр Хадарцев уонна Поддубнай лигатын 65 киилэҕэ кыайыылааҕынан буолла. Киниэхэ билигин ити мэтээл ииллилэр. Бу атахтаата. Кэннигэр таҕыста. Бу, бу көрдүгүт бу хайдах курдук промокашка албаһыгар ылбытын. Ити албастан этэргэ дылы куоппаттар.